aben chief executive member bana ko PPG Pusipu alang litung ta lason taksi polo Karbianglong Autonomous Council historically is one of the oldest autonomous councils in the country, which is also safeguarded under the 6th schedule of the Constitution in the light of the recent announcement of several so-called development projects in Assam. We have no choice but to view these land grabs motivated by private interest. Kalang, tuga ho. Ilitum 6th schedule ke longle tribal domansi reserve tip lokadi. La si la tum la so 6th schedule kapipukang tung si hadi. Kapipuk vekya pansi vek dorpen. Anung ang open anung hem anung anatu ang happen ng yutsi ilitum along li nang ichijakam lokse klem lo lagi. Thang apota ka lilo lagi. Ilitum cere nang i non compensation pi pada puji ni itum lai hui ka sabta matha nang ni itum ning hang nang ne lo la si demoralization bomb po itum ke demoralization bomb lo te la ke chok chelo aja ka tumpu mo itum power bang lo te pude ni lipan nang pu he ili tumang bomb lo de la ta non so ke alang litum chini lo mene eta penangan aning kana prang ino power bang lo te ni tum mga sakorita nang pinang ne thang nang pin ni lanon ke plang mo re tum pen pomat chu hang mo re export mo re yini tum ke pusi pudi lage chok chelo son bange itu lo ke do party at amunit sita lo son bange chok chelo itu la akahin no akamba claim nang ne pupete ilitum adet ke mirpo adhe mahala daki pula hello itabalong gipu munida tum od mesen do olote adekta anong tiklong ni wala ka to alada kupe lidara bang mesen lote det anong tiklong ni pupe lidaran chot kali hada pu munit ke do anatum od mesen nangi lansi adet anong tiklong ji la si ilitum anta od ke be mesen nang ya bang si jasemet klem nang pu itum APHLC atum ke la penitum chinilo non itum son taksi niliamen man pupede pos tanon itum son taksi bolenta party akimik kaselam tupo ate mala ke damtang atum anke home ministry along lapen government along party along BJP along chekop dun krailo halatum thangna ungin det no akiti aprang anong tiklong klang ato non kya anong ta titelo photo ta klang kelo paper long ta klang kelo nanal tum thang ka uti la posi non ilitum pansinan ka charlie dun tulo ilitum son si ala tum ta claim jipu non ka sikil la mesen alam la to ke ilitum iria sang ho do kok la si bepi kalang lo di la ke di itum borolenan ta la son non ke sini la hala tum ta upay we ason ka preke ilitum biong je song nang ni pupu nang ni itum the constitution na thing lute non yung si ilitum election high etra nang PPT resign lak lute kopilo je plangi constitution breakdown po body la hello constitution breakdown lute alama bang ha UNO da lepo an ke pirtiya thakala tum thirangan po India government ta la si ilitum yok si la son order dur mesen penitum camera nang yite itum resign det dia so kya hai lote la ke ilitum autonomous state ta long serak po non li chikup jo putu UNO face pensi na andang kenam ador ke 1051 dake 1 point kali 1751 India paisa ke dake to kon no 1920 or $20 Nili la so long idun pilo indigenous peoples atum a conference along sigidun la sahut dahil la si itum pirinang ning hok ta itum lam chipidun hatak ta ni autonomous state nang beki po alam ta lo pidun lo hatak India government pan pinang unang ipu nili hatak ta tong
India government pan pinangi constitution na tengo nitum han autonomous state ang pipiserak nangi ada ketok do non itum yong si election hailo de itum halo dakta ke damra aku ka parsudon tuji ala kagos kunat lama po itum tiri dam tuji itu majak kong do po nasi Kasi dahil itum pan kagawi pan da churolo itum apan back door pen itum along le nang itido niya kam claim piglo ili itum la kasi cry nang ni lapi isom dal alam dak ni itum ako tawag tulang hasing hason along hadak iron ore ki purji pas kim da ko nang do tu hadak halatan nang ni si itum top duno